Bienvenidos a la materia de Biología Sintética y Edición Genética. En este momento les voy a presentar el programa de NetLogo. En este caso, vamos a presentar cómo se realiza la depredación de ovejas lobo. Pero, ¿qué es el programa de NetLogo? Es un entorno en el cual... ¿Qué es NetLogo? NetLogo es un lenguaje de programación y entorno de desarrollo integrado utilizado para el modelado y simulación de fenómenos naturales y sociales basados en agentes. Este fue diseñado por Uri Wisleski en 1999 como el objetivo de ser accesible para diferentes audiencias, incluyendo niños en el ámbito educativo y expertos en diversos campos sin conocimientos previos de programación. En este caso, las características que presenta este programa son importantes. En el modelado en agentes, este utiliza los conceptos de agentes como tortugas, parches y enlaces para representar entidades en el modelado y poder simular su comportamiento. También NetLogo utiliza una amplia variedad de contextos educativos, desde la enseñanza básica hasta la universidad. Muchos profesores incorporan este programa en sus planes de estudio para enseñar conceptos de programación y modelado. Y también es un código abierto, el cual es un software que está disponible de forma gratuita en un sitio web, se lo puede descargar. En este caso utilizamos el NetLogo para hacer una simulación de depredación de ovejas lobo, pero este modelado explora la estabilidad de los ecosistemas depredador-presa. Tal sistema se llama inestable si tiende a provocar la extinción de una o más especies involucradas. Por el contrario, un sistema es estable si tiende a mantenerse en el tiempo a pesar de las fluctuaciones en el tamaño de la población. En este momento vemos la pantalla abierta de NetLogo, escogemos qué es lo que queremos realizar. En este caso, el modelado que yo escogí es depredador oveja. Este modelado funciona en dos variaciones principales, en el cual la primera variación es la versión ovejas lobo, en donde los lobos y las ovejas deambulan al azar por el paisaje, mientras que los lobos buscan a las ovejas para cazar. Cada paso cuenta energía a los lobos y deben comer ovejas para reponer su energía. Cuando se quedan sin energía, mueren. Para permitir que la población continúe, cada lobo o oveja tiene una probabilidad física de reproducirse en cada paso de tiempo. Aquí podemos observar una imagen de los lobos y de las ovejas. Esta variación de modelado la modelamos con una hierba infinita, en donde podemos observar las ovejas siempre tengan un espacio donde comer. Esta variación del modelo es particularmente adecuada para especies que interactúan en un ambiente rico en nutrientes. A continuación, les voy a mostrar cómo se realiza el programa. ¿Cómo usar el programa? En primer paso tenemos que establecer el selector de la versión del modelado en ovejas, lobos, hierba, para incluir el crecimiento y el consumo de la hierba en el modelado, o en ovejas lobos, para incluir solo los lobos de color negro y ovejas blanco. En segundo punto es el ajuste de los parámetros de control deslizante y usamos una configuración predeterminada. Presionamos el botón configurar, presionamos Go para comenzar la simulación y miramos los monitores para ver los tamaños de las poblaciones actuales. Miramos la gráfica de las poblaciones para ver cómo las poblaciones fluctúan con el tiempo. Los parámetros en el modelado o versión, si modelamos las ovejas, lobos y pasto, o simplemente ovejas y lobo. Número inicial, ovejas. El tamaño inicial de la población de ovejas. El número inicial lobos es el tamaño inicial de la población de los lobos. Ovejas, ganancia de alimento es la cantidad y la obtención de las ovejas por cada parche de hierba que comen. Al ejecutar la variación del modelado ovejas-lobos, observamos cómo fluctúan las poblaciones de las ovejas y los lobos. Observamos el aumento y la disminución en los tamaños de cada población que están relacionadas.
Finalmente, podemos utilizar NetLogo en simulaciones ecológicas de tráfico, epidemias, comportamiento humano y físico.